ti Masakbayan. Sa dino ti ayan ko. Rodel, anak, agyaman na kiti Diyos na nakariingkan. Ayan ko, nanang. Adda ka diti ospital, anak ko. Malagip ko na aksidente kami, nanang. Napadungparan kami, itinawanan iti kontrol la truck. Kabayatan ti panagawid mi nga kakatrabahuan. Pudno da ita, anak ko. Dagiti katrabahuak, nanang. Kumusta da? Rodel, anak, si kalaang tinakalasat. Anya? Diyos ko, kasipay dagiti kakadwak. Kasanulangan ti pamilyada. Kasi dapay. Nanang. Apay, Rodel, anak. Apay, ajak marik na ti kanigida sakak. Rodel. Nanang, anya tinapasamak. Apay kastoy. Apay ajak marik na ti kanigida sakak. Anak ko, agkalma ka. Pangasim, tadi ka makmaklaat. Apay, nanang, ibagayo ko anya tinapasamak. Awanan ti kanigid asakam. Naputeden. Anya? Iso tinapakaruan ka anak ko. Naikagumaan da ka na ispalda giti doktor. Ngam kapilitan na apinutan dati kanigid asakam. Kaputa iso tinapakaruan. Iti pan naka-aksidentem, anak ko. Huston, ading. Di ka nagsangit. Husto na. Daisy! Alex! Apok! Ha? Ada ni Lola? Ada kami dito'y ka ni ading ko, Lola. Huston, ading. Saan ka nagsangit? Ada ni Lola. Saan ka nagsangit, Huston. Apa yan, Alexa? Apa yan, asangit na ita, Adem? Diyak nga ruda mo, Lola. Diyak mapasar ng nagsangit. Ayan ngamin ni nanang yu, aya. Daisy! Daisy! Awanan ni nanang, Lola. Ha? Anya ti kayak mo asawan nga awanan ni nanang yu? Inala namat dagiti kawas na. Santo pimanaw. Anya? Apay pimanaw? Apay nga imot na dagiti kawas na. Sa dino, tinapanan na. Rodel, anak, rumwar ka itan. Naurnos kunti amin ababayadan dito ospital. Apay ada kayo latan tinang sa asikaso kanyak dito ospital, nanang. Apay adi pulos imimay ni Daisy. Ha? Sa bagay, maawatak matkit di. Tawan mga sikaso iti kalpas ngay nga anak mi. Ha? Wan, Rodel, anak.
Makumikom di asawam, tadi nakat nga rod mapanawan di anak yo. Anyamat namin ang tinapasamak nanang. Nairanapay matakay paspas nga ita anak mi ni Daisy. Kalpasan na, kastoy pa yung tinagbanagak. Naputa din ti kanigidasakak. Kasano pa yung ti pamilyak. Rodel anak, ada kaasi ti Diyos. Di mo ko maayayan ti bagim, gapoy tinapasamakan ka. Di ka mapukawan itinamnama, anak ko. Nanang, Ala, tamang yabak iti mang tulong kada tamang iduron iti dipilid at tugaw mo arumwar. Agawid tan, anak ko. apay adihim baga kanyak nga awanin ni Daisy nga sawak nanang. Apay! Rodel anak, pag-aasim. Di ka kumamot agong. Ta sino ko matisa na makaungat iti kastoy na pasamak. Nagpupunipunan ako niti kinamahalas. Na aksidente ak lang arudan kat naputad ti may sasakak. Kalpasan na, maawa ka pinanawan na gaya mo ti asawak. Apay ngayon limad yung kanyak tayo tanalang. Apay! Apay, Rodel. Iti panagkunam. Makatulong kan ka. No imbagak tipod no idiadda ka pailaang iti ospital. Ha? Ibagaman kanya kita, Rodel. No naamuamon ti kaawan ni Daisy, idiadda ka pailaang iti ospital. Inka gumaam nga ta tinagpapig sa adagos, kalpasan tinapasamakan ka. Ibagaman kanyak. Diyos ko, apay na pasama kanyak ti kastoy. Kasi napay tito ang anak ko ita. Kasi nabiyagak ina. Kalpasan na ito yan napasama kanyak. Itilikotan ni kastoy ang kasasaan ko ita. Rodel, anak ko, panubuklaan na ito'y. Di ka kumamapukawan itinamnama. Adaak dito'y nga inam. Da kami kadagiti kakabagyan tayo. Saan nakabaybayan, anak ko? Isa pang nga asim ko ma. Tadi ka pa idagal iti kastoy na pasamak. Agbalin ka kumaan at igker, anak ko. Naimatangak na jay apagteng manang Emmy. Taadaak laang idi iti siled amang banbantay ka ni ading ko at Tricia. Sa nga pulo la idi titawan ko, kat uray no ibagbagada nga ubingak paylaeng, maawata kon dagiti mapaspasamak. Nalaus ti asik idi para kan ni tatang. Tamalaksid anaputodan ti kanigid asaka na, pinanawan na kami pay ni nanang iti dimi ammo arason. Iti kasjay nga edad ko, napadasak ti mabuli, taado ti mangibagbaga, nga iso kano apimanaw ti inak, tamaysan nga inutil ti amak. Ngam nakitak no kasano nga inandingay ni Lola, kandag iti kabagyan mi ni tatang ko. Kat nakitak met no kasano alimaban ti amak, tapno maisakad na kami nga agkabsat,
iti laksid tinagbalinan akasasaad na, gapo iti pan nakaaksidente na. May sa adakkel a nakatulong ken kuana, ti panangilemeng na iti amin apakalaglagi panti inak iti pagtaengan mi, tapno mamin pinsan kanon a makalipat. Agingga a nagtengko ti edad ko asa nga 10 ket siyam, ket addaak idin iti may 3 atukad ti kolehyo. Madama idi nga agad adalak iti vocational. Trisha ading, apay anak kariing kapaylaang. Jack makatulog manang. Apay ngamin aya ading ko, anyat pampanunutem. Ni tatang. Ha? Apay ni tatang? Jack mutamo manang Alex. Basta malagip ko ni tatang. Si kaket dimat, tinasayaat, ingka maturugan ading. Awan ka di pay ni tatang. Awan pay. Amang ano dapay inringpas na iti trabaho na. Syaklatan ti manguray kan kwa na. Ingka maturugan ading ko, tamasapa pa'y ti klasem inton bigat. Kayo laang tatang, alas 10 ni tirabi In overtime mi nga na binuhusan ti islab ni Tata Simeon. Natibtib kar nga di pa nakaaramid na nang mamimpinsan ti buhos. Nalas no mabingay. Obligado ka kadi at talaga ang maki-overtime? No kasta... Alex, anak, alangan mo tadyak tumulong. Kat idi nakisarita ka ni Tata Simeon na makipordiya kiti aramid a pasdak na. Di na kumakayat nga laeng ta amangan ka no pasalsaliak laeng. Tatang? Gamamam anak, maragsa ka na kiti imbaga ni Tata Simeon itay. Ha? Anya timbaga na tatang? Siyak ka no ti makagapo no ape ang naglagan ka nagdaras ti trabaho itay. Agpaiso tatang? Uy, anak ko. Ultimo dagiti kakadwak nga agbubuhos itay. Napalalo ti panagyaman da, tanaki overtime makano kadakwada. Tatang? Kuna nga min ni Tata Simeon iti alas 5 pa nagre-retira, nga oray umuna akong agawid, ta masapul ang mabuhusan ti islab da. Pa-overtime na kanon kadagiti kakadwak. Ang amin pilit ko at tumulong ak. Imbagak pa'y kenkwa na nga oray di na konsweldoan ito overtime ko no masayangan iti ibayad na kanyak. Basta di naklapdan na tumulong tapno nabibit ti trabaho. Kat? Ay na anak, baliktad tinapasamak. Tay-tay nalpas kami na nagbuhos. Pinagpila na kami ni Tata Simeon. Mangted ka no iti bonus na naayatan iti nagbalin a resulta ti trabaho me. Katamom. Siyak, dinoble na tinted na kanya anak. Si kalaang tatang? Win, siyak laeng. Ala, naimbag ta sana nagreklamo dagiti kakadwam. Sakbay nga inted na ti para kanyak anak ko. Kinasarita ng dagiti kakadwak. Dinamag na kadakwada. No ayos la ka no at doble ti ited na kanyak. Tamalaksi da pinaragsak ko ida kabayatan ti panagbuhos mi baba ni ti panagis-istoryak iti makapaalag. Napaspas pa iti panagtrabaho mi. Tasyak ka no ti nagbalin nga inspirasyon da. Iti ngamin laksi ti kastoy akasasaad ko. Anak kamulita bayat at tumultulong agkiwar iti simento. Kasla sa anak ka no ang mabambannog. Nga iso ka no mo't tinariknada. Iso aday jay. Nadaras na iring pasmi tinagbuhos. Saan ka no akas ididamo a pinabuhusan na, edi sa anak pa makitrab-trabaho. Anadanon day ti parbangon a nagbuhos, edinto ta nalaulawa nga amang ti binuhusan mi itay. Ay, isungad to'y anak ko. Sikan ti mangidulin iti tangdan ko, ta si kamot ti makakaamoy ti budget tayo. Dakil tulong day takada tayo, anak.
Day, anya day taapok. Nagluto ak iti lauya. Tako na ngamin ni tatang akasla ka no makasidsida, Lola. Iso anang yagak matan iti para kada kayo. Ay na, agyamanak, Alex apok. Kat, kumusta ngay ni tatang yaw? Makainanamot siguro ita, tanalpasan ti pasdag ni Kaka Simeon anak ipurdiyaan na. Ay na, Lola. Saan akayat ni tatang ti agina na? Sayang ka no ti matgadan na no mabakante iti trabaho. Anya ti kayat mo asawan? Napanakira upi di laod. Ija yan da Lola ibiyang. Anya? Day tatyag pay so, Lola. Kunak nga agina napay laang di namat kayat. Ay, oo na yan ni Rodel. Ang mga numaabuso mo ti salon at nagapo iti aramidan na. Sang kaibagak mo't day taken kwa na, Lola. Ngam di na kayat ti dumngeg. Masapul ka nung agtrabaho para kada kami kanyading ko. Ha? Oh, apay na imayang kayo, Lola. Ada ka didakas nga imbagak? Nay, awan apok, awan. Adda lang amin nalagip ko. Nalama pitlaang, tayalison ko to'y impadigom. Tapno mayawid mo matlaang to'y manlukong. Aday ta, Tricia. Naibalkot tan ti regalo taken ni tatang iti kasangay na. Sigurado maragsakan ni tatang manang. Lakit di aading ko. Ngam kayat na nga ti regalo ta. Apay kumamot ha saan ngay? Saan ang napili ni tatang? Kan may sa, basta si Pupuso maitad kan kwa na, sigurado ang magustuhan na. Sa bagay. Kan ipatpatag na ta ni tatang. Sigurado nga rod ang maragsakan iti sagot ta kan kwa na iti kasangay na. Manang? Apay ading ko? Ayan ni nanang ta. Ha? Apay nga awan picture na. Jack pay nga min nakita. Tricia, ading, pasensya ka no, jak masungbatan day ta sa ludsod mo, ha? Tinasayaat, tulungan naklangan amang isagana iti sorpresa ta ni tatang iti kasangay na. Oh my God, ading ko. Talaga adyak amo no anya ti isungbat ko iti kabsat ko. Idi kalaat adinamag na kanyak no sa dino ti ayan ti inami manang Emmy. Ti umo na arason, jakmat amo at talaga no sa dinon ti ayan ni nanang. Ngam ti may kadwa arason ti medyo nagamkak. Amangan ngamin no sa ludsudan kanyak ni ading ko no apay adinan na amam mo ti inami. Naimbaglaangan manang tanayaw awan ko ti atensyon ti kabsat ko. Kat naipamaysami adwa ti atensyon mi, iti panagsagana mi para iti kasangay idi ni tatang. May kapat apulo a panagkasangay idi ni tatang. Kat makuna a nakalipatan a talaga ti amak, iti napait a napasamak, tanakaragragsak idi nagkasangay. Ngamno daduma, talaga a naangaw ti gasat, tano adaragsak, at damat liday. Pimusay ngamin idi ni Lola. Adalo man ti rabii, di kay kadipay maturog. Jack pagtuglap anak. Tatang, Kan may isa. Malaglagip ko na di lolam.
amin tayo. Kasta ti marikrik na tayo, tatang. Anak, Tatang, pangaasiyo. Di kay ko magsangit. Ang mga noan niya ti mapasamak kada kayo. Diyak ngamin malapdan ti bagik. Alex, anak. Kasla diyak maaklod nga awanan ni Lola yo. Tatang, Ni Lola yu tinang pakirad iti pakinakam ko. Kadagi di panawon ang mapukpukawan ak iti namlama. Isu tinangandingay kanyak. Kanangimulay di panunot kong adda kayo pa'y nga anak ko arason. Loa pa'y ang masapol nga agbiagak. Loa pa'y ang masapol nga agkagatak. Itilikudan ti kasasahad kon. tatang, di kay ko man agsangit. Pasensya ka na, anak ko. Diyak lang amin malapdan ti pagik. Masapol ang may pagsakda ito. Tapno di kat agumok iti barokong ko. Isobay bean lang kumamang ipagsay ti marikrik na kita. May anak lang, anak. Ni, alas 5 iti parbangon. Nasken abumangon akong tagluto akong iti armosar. Ni, hagure ka. Kaslad da tao iti kusina. Inak man kitaan. Asinong... ha? Tatang? Ne, nakaring kamot gaya man, anak. Apag iso, nakaluto ako ni Tiin na po'y. Mangiprito aklangan iti itlog kantoyo para iti armosar tayo. Apay ada kayong mutan ti agas asikaso dito'y tatang. Anya ko mga itidakas na anak ko. Masapol ang mailutuan kayong agkabsat iti pagarmosaryo, sakbay ng inak makipurdiya. Ha? Kunak manunalpasan ti patrabaho ni... Anak, numalpas ti patrabaho, nasken nga agsapol iti sabali apakitrabahuan. Tapno tuloy-tuloy ti panggadan. Nang runa katagpada kayo ko ni ading mo Atricia nga gadadal. Ngam tatang, aginanaka kumamat iti uray sumagmamanulaang nga aldaw sakay makipurdiya manen. Ay sus Alex, anak, sana mabalin nga agsadot-sadotak, anak ko. Ni tatang, ti kunak aginanaka yumet, awan mo ti imbagak asadot kayo. Anak, mamimpinsan ton ti panaginanak, inton nakairing pas kayon kiniading mo iti adalyo. Ngam kabayatan nga gad-adal kayo palaeng. Masapol a doblyag, wano triple pa'y kitdi at ipanaggagat ko. Tapno masigurado ka saan kayo ang makamtod nga agkabsat, iti amin na pagkasapulan niyo. Graduating kan. Wan nga rod ading ko. Apaman ang makaturpo sa kiti koleyo, kalpasan ti do atawan, si kanto mati agradwar iti elementarya. Ag high school lakton, manang. Nagdaras ti panawan anya ading. Wan, manang. Ngam nadlaw mo ka di. Ti anya, Tricia. Kompleto di ka sa pulan ta. Talaga ta saan mo tapulos nga agsarsardeng ni tata nga agtrab-trabaho, nga uray no kas di aputod ti kanigid asaka na. Wan nga rod, manang. Naggagat ni tatang. Naku namon ading ko. Iso asan arumbang amapaay kadata ni tatang. Masapon nga agbaligi tay ti panagadal ta isagot ta kankwana ti baligi ta.
Adto'y ti diplomak. Isagot ko kada kayo. Alex, anak, Apay nagsangit kayo manangay. diyak lang malapdan ti bagik anak. Nakagraduar ka ni ti koleyo. Kasla ka ano lang, daydi. Mabalin ka di tatang. Huston, saan kayo nagsangit? Rumbang ko mga agragsak kayo, tanakaturpusakon. Saan ka takasta analiday kayo? Saan? Saan ka naliday, anak? Luwan niya nagsak na gito eh. Tayo tilaksit ti amin nagdalanan tayo. Antoy kayo ta. Nakaturpos ka ni ti koleyo. Di adal ka, anak. Kat sikat ti makagapu amin daytoy tatang. No saan agapukan ka? Jak matmatunoy daytoy abaligi. Iso nga isagot ko kan ka ti baligik tatang. Kan uray ni ading ko. Sikan tumatla ang ti pangisagutan na iti baligi na. Ngamin, naidumduma ka. Para kada kami nga agkabsat. Sika ti the best nga ama dito'y lubong. Ipatpatag na ka unay-unay, tatang. Kagiddan ti panagturpos ko iti kolehyo, ti panagarubos matilwan ni tatang manang Emmy. Mamati akmat ket di iti kunana alwa ni ragsak dayjay. Tapod numot akasla kaano la idi nakapasar ti amak, iti kasla di na mabailan a panubok, ngem kinabailan na. Ado ti makitkitak a nagaget ken responsable nga ama. Ngem talaga apara kada kami iti kabsat ko, ti amami ti the best nga ama dito'y lubong. Ta iti laksid dagiti napasamak ken nagbanagan ti pisikal a bagina. Di mi pulos na rik na anarigat laeng ti adda a panagbiag mi. Talaga nga impakita na kada kami asaan alaped ti anyaman a pakapilawan wenno anyaman a panubok tapno maisakad ti pamilya iti laksid ti kinarigat ti panagbiag. Nadagsen man iti riknak, ngem talaga nga awanan ti damag mi maipapan iti inak. Ngem uray no kasjay ti inaramid na, ken uray siguro no kasano ti sakit tinakem ti amak ken kuana, di na pulos di nadael iti imatang ti kabsat ko ti inami. Basta ti inaramid na laeng, di na pulos di nakdakamat ken ni ading ko ti maipapan ken ni nanang. Itamanang addan natalgad at trabahok, ket nimat ading ko, addan iti kolehyo. No damagan nyo ti amak, nasalun at pailaeng, ket agtultuloy latta amangged, nga uray imbagak asyakon ti makaammo iti panagadal ti kabsat ko. Jak matlatdan laplapdan, taamkak nga amangan no anya ti mapasamak ken kuana, no kala at amapukaw ti sigod a body routine na. Basta amok anasalunat, okay moten kanyak, ket naragsaka kon para iti amak. Daytoy ti pakasaritaak manang Emmy. Toy pagayam mo, Alex. Alex, pagayam ko, napintas man ti impatulod mo a pakasaritaam. Makapaladingit ididamo gapo iti trahedya ken panubok a napasaran nyo. Ngem pasigan nga inspirasyon ti impaay na kadagiti maudi a paset na. Iso a pinili mi met nga ipatangatang ita kaaldawan dagiti ama. Daytoy padas mo,
tamayan natop unay iti masel celebraran nga okasyon. Para kadagiti amin nga ama, adumdumngag iti Ferds Caballero YouTube channel. Happy Father's Day kada kayo. Alakastan, pagayam ko, kaya tagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Uray adtoy ka IDI abroad wenno ditoy Pinas at dalat ta ti Masakbayan Radyo amang ted konsuelo ken aramid ti pag-asa ti istorya tayo istorya mo met kabsat Ti Masakbayan. Rabain nga mawan pa di anak mo iseng. Itay pa'y garo dapat padaanak, nga maging gaita katawan pa'y laang. Nalamiisan tayin sa gana kakanan na. Ay na, mga nung nag-overtime manan Saan kay baga kasaan unay nga overtime na awan pa'y mo ti pamilya baby agan na. Jakman ba't amo iti dayta nga anak ta? Nabaybayag damutan iti nobya na, kaslawan pa'y plano da nga agkalaysa. Kasta nga mindag iti agayan ayat ita iseng. Kaya't dapay ti bumakna ang sakbay nga agsimpada. Nasayat mo't kiti dayta tapno adantun urnong da sakbay nga agkalaysadan. Ay sa bagay mo't ket di apanak dagiti kakasinsin na nga dananak na. Kaano nga taya nga ipaayan na tamot iti apo ko ta? Madanon to dayta yung kamangkidag timpla iti kapita eseng. Pag-orayan ta ken ni Rodel asumangpad. Sige, mabiit laang nga road lakay. Naladaw ka si magpet idirabe ita masapa ka manan asumrag anak kao. Apay, saan ka mabambanawg? Ninanang mat, apay kumamabanugak nga Saan ba't anarigat unay ti trabaho? Wen nga madanagan kami nga rod ka ni tatang mau. Ang mga nagsakit ka mo't iti katatrabahom. Didak pa kadanagan, tawan ti dake sa mapasama kanyak nanang. Kaya't ko lang di makaurnong, tapno maipaayan kayo iti nasaliwanwan na panagbiag. Diyay magatang tayo ti amin na kayat ko ni tatang. Ay na anak ko, sobra-sobran ti ipapaay mo ka na kami. Kontento kamin ka ni tatang mo. Panunutom matan ti Masakbayam. Nanang. Apay ngamin aya di ka pa'y lamang asawa anak ko. Ada ka di ti husto nga edad. Ada pa'y napinta sa trabaho. Kabailamon ti agpamilya. Madanon to lataday tananang. Rumbang ngay sa ganaak pa'y day tanaimbag. Anyalaangan ngay ti ibaga ni Susan. Apay adi mo pa'y laikallaysa. Amo na ti makagapon nanang. Kaya't ko pa'y maipaay tinaginawa pa nagbiag kada kayo ko ni tatang. Kabayatan na si bibiyag kayo pa'y. Sakbay nga agpamilyaak. Apay ngamin ay aday tati pampanunutom anak ko. Siyempre matananang. Ipatpatag kayo unay ka ni tatang. Iso kaya't ko nga ipaay ti amin kada kayo, aginggat kabailak. Di pa kahit mga orderin, Susan? Ay, awanan. Nabsuga kon. Apay, adapay kayat mo? Okay akon. Agorderak tulatan iti i-take out ko akan ng dananang kantatang. Imbagak kami na saan dan ngagluto. Nasaya at mat. Tapno saanan ang mabanog pa ni nanang mo ngagluto. Talaga nagsingpat ka nga anak kanya, Rodel. Ha? Pag ko namat. Gaputa makitkitak no kasano ti panangipatag mo kadakwada. Saan na kompleto ti aldaw mo adi mo malagip ida? Nakita kami tirigat daan ng isakad iti panagadal ko iti Susan. Subsubadak lang ti sakripisyo nga impaida kanyak. Nagsaya atan?
No amin nga anak kat kaskan ka? Sigurado akas tanto matagitiag baling nga anak tanya. Rumbang laeng. Ngayon pasensya ka kumapay lang Susan ha. Ta kayat ko ida nga isagana sakbay nga agpamilyaak. Kayat ko nga awan to ti rumbang apanunutag kadakwada. Ta secured dan sakbay nga agsimpata. Maawatak Rodel, kan sa anak magnagdardaras? Naimbag nga rod ta dadapay nga isagsaganaan. Sana kas kanyak, ulila ako na damang. Agyaman ak taman nakaawat ka Susan. Sapay la ko matasaan kantong agbaliw. Saan to Apolos Rodel? Gaputa ay ayatan ka. Nay, nagadumot ang itagin at katang boundaro dahil. Nagsweldo ak kami ng tatang. Isa din magasa ko ni grocery tap no magatang kung dagiti daduma kasapulan tayo diti balay. Ay, oo na yan. Apay, asikapay. Nabandog ka lang harudan na nagkapoy di trabaho. Sikapay la tinaggatang. Okay lang, tatang. Ni nanangay, madalay simsimpa na biit iti silid may. Kalkalpas na lang kami tinagisimpay di silid mo. Naglabay ti kubrikama kas kadapon dati pungan mo. Ay sos, nabannog man nga rodan ngamsa na bale. Inton bigat, mapan kayo to ag-relax. Pambaran nyo mo tin at mapan ni chitsindaan. Katangan nyo dagiti kayat nyo akanan kansidaan. Nalalain kayo mutla nga makitsinda nga mitisyak. Kano trabaho mimat nga minday takan ni nadang mo anak kao. Ngam dagitin to paboritom ama si dati katangan may. Ay sus, delikado man nga rodan at hatang. Adon tumanan ti kanag, kat sigurado alumukmagak tumanan. Kaya't may kaninanang mo akanayon na nasalon at ka, anak ko. Ta nakakaasi ka nga agtrabaho iti para ka na tayo. Isorong lang ana imas akanayon ti kankanam. Agyaman ak tatang. Inak pa yung hartag malanak ko. Kaya bakmatan ni nanang mo kat isagana minti makan. Tapno mangrabi tayo matan. Ipatpatag ko unay dagiti dadakkel ko manang Emmy. Kat nakasagana ak ang mga ramid iti amin para kadakwada. Iso at ipagimbagan dati kanayon nga ipangpangrunak. Makitak ngamin tinagpayduma kinaragsak da no maipapaay ko ti amin akasapulanda. Simple laang mati arapaap ko. Ti maikak ida iti nasaliwanwan a panagbiag, sakbay nga agsimpa wenno mga sawaak. Malaksid iti dayta, kayat ko nga dadalat ta iti sibay ko, nga uray addanton asawak no bilang. Banag ang maawatan met ni Susan, akaayan ayat ko. Diyak ilibak manang, no may papan iti panangbukil ko iti bukod may apamilya ka ni Susan, awan pa'y Apolos ti plano. Takas iti nakunakon, ipangpangrunak dagiti dadakkel ko. Agingga iti kinasaritanak tinobyak.
Manta, saan ka man na nag-overtime ita, Rodel? Pampanunutik namin ti inyawag mo itay, nga da importante nga ibagam kanyak. Aywan, kumusta ganyan ti pa nagsarak yung agkasinsin? Ay na, nagado ti nagistoryaan mi. Amo mat amanipod na panidjibalasiw taaw, itilatan video call ti pagsarsaritaan mi. Naimbag na rod, ta napanunot na ti nagbakasyon. Kaya't kumusta ngayon mo ti kasinsin mo? Okay, mat. Ada nga minimbaga na kanya. Kat day tati importante, nga ibagakmat kan ka. May papaniti Anya, Susan. Mabalin na takano at tulungan ang mapanagtrabaho iti pagilian nga ayan na. Anya? Juan Rodel, ado kano ti mabalin ta pagtrabahuan ijay kung nati kasinsin ko. Kat tulungan na tapay. Sigurado ka, Susan? Juan Rodel, manmano ti kastoy nga oportunidad saan ka di? Aday tanti na imbag agasat para kadata. Paluspusan ta kadipay? Damad na talgad at trabaho ta diti pagilyan tayo, Susan. Nabibiit ti makaurnong no ijay tang agtrabaho. Saan ka di akayat mo tinasaliwanwan a panagbiag para kadagiti dadakkel mo? O adto yan ti oportunidad. Panunutumpay kumaan na imbag. Sakbay nga agdesisyon ka, Susan. Panunutumpay kuma. Denggen ken i-subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti uray basit abagi ti istoryam. Anyati ko nam anak ko. Kaya't ni Susan abapan kayo agtrabaho iti sabali a pagilian. Kastangar nanang. Al-alukuyin niya minti kasinsin na si mangpot manipot iti abroad. Iso ati kayat na, mapan kami adwa. Nay, kaslakala at mo't day ta desisyon ni Susan, anak ko. Huwag nga rod nanang. Kaya't nang agdesisyon ng adagos, tasayang ka no ti panawan. Ngamin, desidido di kasinsin na amang tulong kan kuha na ang makapan no bilang. Ay, si kamano, anya ti desisyon mo, anak ko. Diyak pa'y nakasagana amang panaw kada kayo ka ni tatang, nanang. Ti pagsayaatan nyo ti panunutem, Rodel. Kabailan mi ti agbati dito ikan ni tatang mo. No da kayo kat kabailan nyo, saan kanyak nanang? Saan pa panawan? Diyak kahit amabati kayo dito ikan ni tatang. Lukuyem di anak mo lakay. Diyak kayat adata ti agbalin alapod iti kayat mapasamak ti kayan ayat na. Anya karot ti mabalintano di na kayat ti mapan. Desisyon na day ta, isain. Awanan ti maramidan ta. Ang data ti agbalbalin atubeng. Saan natapay ka no akabailan a panawan? Apay ngamin ay aday ta ti pampanunutan na. Naitangarod kat. Amang ano, adan tukit ni di na pagkinaawatan ka ni Susan no iputeng na ti kayat na. Isudala ang ti makasolusyon ni ti dayta, iseng. Santa mo talaplapdan ni Noel. Desisyon na dayta. Iso ang masapol nga ipakaawat na naimbag ni Susan. Anya, Rodel? Nakapagdesisyon ka din? Susan,
Ur-urayan ti kasinsin ko ti desisyon mo. Numayat ka, wano saan. No, kasta. Nakapag-desisyon kan? Siya klangan di maruray? Wan Rodel, naibagak matankan ka. Talaga akayat ko ti mapan, mayat ka man, wano madi ka. Sayang da ito yung oportunidad. Kabailam nga agin nagdayo ta? Ikarigatak, no day tati kayat mo. Respeto ka nyaman ti desisyon mo. Nga maawatam ko mamot ti desisyon ko. Amo mati makagapo, nakapayadyak kayat ti pumanaw. Ngam no desidido ka. Sige Susan, palubusan ka no day tati kayat mo. Agyaman nak, bayam nga rod mo muna ki jay. Numayat, sumarunukan tulaangan, inton mapanawa mo dagiti naganak mo. O sige, kat agyaman akmo iti pan nakaawat mo, Susan. Kabayatan ti pan nagtrabaho mo jay. Isagsaga anak mo dagiti naganak ko. Sapay ko ma, tanasaya to tagbali na kasasaad mo jay. Kat laglagipam ko ma, nga dagur uray kan ka ditoy, Susan. Wan Rodel, di kag danag. Para matlang iti masakbayan tati kastoy nga aramida. Kat sapay ko mata agbaligi kita. Babaasarita, nakapan nga rod ijay Italy ti kaayan ayat ko, babaan iti tulong ti kasinsin na. Katsyak, nagbati akpaylaang iti sidong dagiti dadakkel ko. Natalgad mo ti trabahok dito'y manang. Iso ano mabalin, talaga ajak kayat ti pumanaw diti pagilyan tayo. Kan talaga ajak kabailan apanawan dagiti dadakkel ko. Naawatan mo't ni Susan, tinagbalin a desisyon ko. Iti panaglabas ti aldaw, nagbalin a nasaya at ti kasasaad ni Susan iji Italy. Kanayon nga ag-video call amang ibagbaga, a napintas ti trabaho iti dayjay a pagilyan. Dandani maalukoy na kun manang. Ngam nagsakit ti inak, kat nakarkaron ajak ida mapanawan. Tasaan akabaalan ni tatang ti agmay maysa amang taripato ken ni nanang ko. Kasano daytan anak ko? Kumarkaro mo ti sakit ni nanang mo. Kasano ka pa yung ngaruditan? Anya ti kayo asawan tatang? Di mo at natungtungan niyo kan ni Susan aso marno kay di abroad. Iti pagilian nga yan na. Di yung kumapayla panunutan day tatang. Tinapatag at daa kakadwayo ang mga sikaso ko ni nanang. Anak ko, agururay kan ka ni Susan. Maawatan ng tumot lang tatang. Alangan mo tapanawan kayo iti kasto yung sitwasyon nyo. Ore at daalag akadwayo dito balay. Makonsensya ka mang panaw kada kayo. Nang runa iti kastya kasasaad ita ni nanang. Amangan ruag pasugnudan Genovia, Rodel. Kanayon langan ada kami, dagbalbalin atubang kadagiti plano yu adwa. Jak pulos kinanda taga bro tatang. Jak pulos plinano. Ni Susan lang mo ti mga yat iti kasta?
Hanggang para iti masakbayan, tagbalin to a pamilyayo, ti pampanunutan na, Rodel. Tigag na nagtatang, kasarita ka na imbag ni Susan. Talaga ajak kahit ti pumanaw, aging ajak masigurado, anatalgad kayon adwa kaninanang apanawak. Hello, Susan. Hello, Rodel. Nasaya at imawag ka. Kumusta ngay ni nanang mo? Rumwar umunag nga rot ito ospital. Kaasimot nga rod no kasta. Sika, kumusta ka? Amuklat na no niya ti marikriknam. Susan, Pasensya ka na. Awanak dita at tumulongkan ka. kabalak. Tamok nga da ka lang dita. Ngam, kasano nga rod ang matuloy ti plano ta sumarunuak dita. No kastoy mo tanti kasasaad ni nanang. Rodel, Ura da maala ka kadwada. Kasladyak ida kabailan na panawan iti kastoy kasasaad ni nanang. Ngamin, jakam mo. No aging kat kaano pa iti panagbiag na. Akala ta pumanaw. Iti kanito nga daak di tabalasiw tao. Ang mga nujakton makita si bibiyag. No patuluyok ta agabroad tapno sumarunuaken ka. saan ka ngagsao iti kasta? Ikararagtakit di apatid dugan pa iti Diyos ti panagbiag ni nanang mo. Di nagpanunutan. Maawatan ka, Rodel. Ang kasanukan, Susan. Kasanon dagiti plano ta. Ado pa iti dumteng agundaway. Ngam ti biag ti inam kat may maysa. Agtalinaad ka pala ang dita. Tapno maasikasom ida ka ni tatang mo. Agyaman nakitiki naman nakaawat mo, Susan. Ay ayatan ka launay. Laglagi pa kumakanayon dayta. Kat aganad ka akanayon dita. Apay nga takas to iti marikriknak. Itay pa'y ngagtibtib-bayo ak. Sa bahali at talaga ti marikriknak. Sipod itay panawak ni nanang. Anya kumati parikot. Kat nakasarasaran tamot itay ni nanang. Nakaragragsak pa pinanawak itay. Nagadupay ti bilin na kanya. Sakbay manawak. Ni tatang mo ti umawawag. Apay nga ta. Hello tatang, imawag kayo mo Hello, Rodel, anak. Umay ka kumatagos dito ospital. At natito ni nanang mo. Apay, anya tinapasamak ka ni nanang? Kalatanawan na ni Tipoot. Ang pagkabuan, naglustoyan anak. Isway tarayimbay ka dagiti karuba dito ospital. Anya, ay Diyos ko. Sige tatang, umayak adagos dito ospital. Awanan, Rodel. Inanawan na tan ni nanang mo. Diyos ko. Isumad lagayam. Ngay tayo pa ama di ti marikrik nagtatang. Kanay na malaglagip ko ni nanang. Nagsakit tayo to na pasama ka na ko.
Nagsayata lang, nagsarsarita kami. Pagkamuan sa kalat-lat na naglustoy. Ita, awanan ni nanang mo. Kasladyak pa'y lama ako pinapasamak natang. Nakita yung matapimbigsan ni nanang. Yung apay akalata na pasamak na ito eh. Nalamit nga patigalan, di tatibiyag na ang anak ko. Tinapatagan sana na nagringat pa'y. Nakakasi, nukas na tinapasamak. Nakainanamot lang ang tinam, anak ko. Masapol nga klonon tayo ti kinapudno. Ngawanan ni nanang tatang. Di niyo ko mapaibayaan ti pag-iyo. Diyak tayat niya damot dakas ama pasamak kada kayo. Hello, Susan. Apay akalaat na mawag ka. Kumusta ni nanang mo? Awanin, Susan. Pinanawan na tayo ni nanang. Anya? Kunak numatamtamin pala ang aging gaita. Gayam, pimusa yan? Di na nalasatan ti pan nakaatake na. Awanin ni nanang. Di ka unay agladingit. Asikasom di pa nakaimasayad na. Ngam, saan nyo pa'y ko mga itabungan? Aging gaadyak makasangpat. Anya ti kaya't masawan. Agawid a Crodel. Kaya't kadanggayan iti panawan ti panagladingit mo. Kaya't ko makita ni nanang mo iti maudi agundaway. Agi amanak, Susan. Sige, orayin da ka. Aganad ka iti panagbiyahem. Agyaman nakiti panangurayo kanya, Crodel. Kamang kanti pamilya mi, Susan. Kan nasingad ka ni nanang. Isama mati akakasayatan mo't laeng. Naurayin da ka, sakbaya may tabon ni nanang. Anyan nga agpaiso tinapasamak. Awa na pulos din ang ipagarup ang mapasamak ti kastoy. Wan nga rod. Nang runak at nakasarsaran ta ni nanang iti dayding aldaw. Nagadupay timbilbilin na kanyak. Gayam, dayjayin ti mauding aldaw apa nagsarita mi adwa. Rodel, Nagsakit day ta napasamak. Nang runa para ka ni tatang. lakit di Kas makitak iti jar ni tatang mo. Sana pulos nagsasao. Sumungbat laang no kasaritam. Ngam na awanan ti makisarita kan kwa na. Nakaululi maklatan. Nga da iti abay ti lungon ni nanang. Nalaos ngamin ti panang ipatid ni tatang ka ni nanang. Iso akasta. Nalaos ti panagpinatid da adwa.
iti petat nga ipupusay day di inak manang Emmy. Arig na asyaklatin ang ibaklay iti amin idi. Ngamdakkel a pagyamanak ti panagawid ni Susan a nobyak. Taiso tinang danggay kanyak ang nangasikaso iti amin nang runa ti maipapan kani tatang ko. Apaman ang naitabon day dinanang, nagsarita kami itinalapat kani Susan. Inlawlawag ko kenkwana, adya akon matungpal ti karik, asumaruno ak kenkwana iji abroad, tadyak mabali na panawan nga agmaymay sa ti amak dito'y Pilipinas. Impagarup ko idi no adda tumpwar a parikot, ngem nagbidutak manang. Tadi na kon pinilit pay ni Susan a sumarunukan kuana, ijay balasiw taaw. Kuna na asaya atat tel trabaho diti pagilyan, taaramidan na mo ti amin, tapno na daras a makaurnong, kabayatan ti kaaddana ijay abroad. Kalpasan ti dua atawan, ingkadang mingarudan ti nagkalaysa, ngam kapilitan a nagsublilat ta iji balasiw taaw ni Susan, ta saan pa'y analpas ti kontrata na. Ngam kalpasan ti kontrata na, napagnumwan mi nga ag for good matan diti Pilipinas, ta ibaot mi laengen iti negosyo ti urnong mi. Ni tatang napigsapay matmanang, kat kanayon nga ikararag ko asapay lakuma, ta umatiddog pa'y ti panagbiag na, tapno masirayan na pa'y dagiti agbalinto nga anak mi kani Susan. Daytoy ti pakasarita akmanang, toy pagayam mo, Rodel. Pagayam ko a Rodel, nagasat ka, takas ka ni Susan, tinagbalin nga asawam. Talaga pinagtumpong na kayo ti Diyos, tagpada kayo ang naadaan itinasaya at apanagpuspuso, kan agpada kayo aman nakaawat. Kat dayawan ka mat pagayam ko, iti kinasingpet mo nga anak. Makitkita ti Diyos, tinasaya at akababalin nyo nga agasawa. Iso amamati ak, nga ipaay na amin, dagiti arapaapyo, iti biyag. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday ken ragsa, Isus.